kgang o ntseng o e bua ga gore a motse kana o ka tlhoka ditlamelo tsa mohuta o ke a itse o tswa kgakala o e bua o tshwenyega ka seemo sa metsi mo Mokwena mme ke re ke a leboga raitso ra go leboga. Mo godimo ga go simolodisiwa ga tiro ya maharatlhatlha a metsi Tautona Masisi o tla simolodisa gape tiro ya kgopo a metsi a leswe ko Pump Station 3 gone ko Molepolole ga mmogo le go lekola lehelo le le tlhatswang metsi. Tlotla Mmatlhabaphiri, BTV News. Re salefo Tautona Masisi o rotloeditse batlhophi ba kgaolo ya Lobatse go tlhopha ntlhopheng wa bopalamente wa Party ya Botswana Democratic le bontlhopheng ba makhanselara kwa kgaolong eo ka bontsi a tlhalosa fa e le baemedi ba ba nonofileng ka maitlamo a Party ya Democratic a tsepameng mo tlhabololong matshelo a banni ba toropo ya Lobatse. Tautona Masisi o buile se maabane kwa Lobatse a go supa ba ntlhopheng wa bopalamente wa Lobatse re Meshlo Motlogelwa le bontlhopheng ba makhanselara a rutlepego ka Gilbert Mogorosi. E re jaaka go setse malatsi a sekae go ya kwa letsatsing le le beilweng la ditlhopho diphati ka go harologana di thubile lobelo go ralla le hatsheleno go ngwa ka tlhopho mo nakong ye Party ya Tomkoraga ya goroga mo toropong ya Lobatse e supang ha ena le keletso e tona ya go ya gapa hela jaaka go diragetse mo ditlhophong tse di hitileng. And for the first time le nna le more than enough water, but you know what, come the 20th of October the 20 ke tswa go bula maharatlhatlha a metsi a matona kwa Mamashi a Maloba metsi a ntse pumpunyega tla ka mokgokolosa. Batlhophi ba kgaolo e ba rotloeditswe go tlhopha Party ya BDP ka le yone e ba ka e tshepang ka matshelo a bone. Re batla bana ba Botswana ba iteka thopana ba dira ditiro. Re batla bana ba Botswana a etele phebo a ira batho ka dira phutso make. Re batla go ga tema go ga toho ya wa tsaka mai maraka wa over one plate ko China. Tsare tshotore le Lobatse gore rona re baya le Masisi rona re tsamaya le Mashilo Motlogelwa jaanong he wena yo sala at your own risk mme o itse gore batho ba o salang le bone bane rona re tsamaya le Mophetsi Masisi ke bone bane. Ntlhopheng wa bopalamente re Motlogelwa o na tlhalosa ha ene le makhanselara a gagwe ba itlama go ya go direla banni ba kgaolo e ka botswapelo. Ke batla go nna motlhanka a lona gore ke tokahatse matshelo a lona mo Lobatse la go gama re sa ikhutse Tautona ka gore o re neile mme Afrika e tla be tlhabela batho ba rona ditiro o re neile Lobatse Tlewe tsabela ga Lobatse le gape ra gautswana ka kakaretso. Banni ba kgaolo a Lobatse ba rotloeditse go ya go tlhomamisa ka tlhopho ya bone ga toropo ya Lobatse e nna nngwe ya dikgaolo tse di gapiwang ke Party ya Tomkoraga mo ditlhophong tse di tlang. Gilbert Mogorosi, BTV News, Lobatse. Mokwaledi mogolo wa Party ya Botswana Democratic BDP Re Kaviskario a re Party ya Democratic e nonofetse go etelela lefatshe leno ka ebile e na le motlhala wa tse di diretseng Batswana. O buile se go rola ntlhopheng wa bopalamente wa Madinare Dr. Kefense Mzunila le bontlhopheng ba bo kanselara ke di bonyele kala ke wa bega. Re Kario o gwaithile bathophi ba Madinare go ela thoko bokgoni jwa Garre Mzunila yo sa lenganile leloko la Party e santse le monana a eteletse pele banana ba Party e a bo a tswelela e nna mokhanselara. Re tshwantse re aga puso e ka batho le di-party tse di itseng gore puso e tsamaisiwa jang. Re tshwantse re aga puso e ka batho le party e le gore e na le ditso tsa tsamaiso e nonohile le ditsamaiso tsa yona a jaaka Democratic. Monna yo ke mongwe a banna ba e reng ga re beta dikgakololo mo lefatsheng la Botswana a ke tsa itsholelo a ke tsa eng ke mongwe yo ka mmotsang baagi ba Madinare. Dibui di kaile fa Rre Mzunila e le motho o tsebenta go utlwa ebile a reetsa mongwe le mongwe ka manontlhotlho mme ebile seo se supa fa a tshwanelwa ke boeteledipele. E le motho o tsebenta go utlwa e le motho yo reetsang ka kelotlhoko e re ga o monela kgang a sa potlakele go ra re ke tswa ke dirile ana kana ke ta dira ana go ra re nkemele jalo ke ta re morago ga sebakanyana ke boele go wena ke bone rang ka go thusaneng.
Ramzunila le bonthopheng ba bokhanselara ba le barataro ba kopile bathophi ba kgaolo ya Mmadinare go ba fa sebaka sa go tsweledisa ha ba bangwe ba emeng teng ka go ba thopha. Re kopa thopo gore re go tsweledisa ha ba bangwe ba emeng teng. Re kopa thopo, re kopa gore le re tshepe jaaka re ntse re tshepa ngwaga se tsothetse. A go le re tshepeng theba ga rona tsotlhe tse e leng gore re di buile mo maitamong a rona ra go di diragala. Re tshepe gore ra go dira bokgoni jwa rona jotlhe. Bathophi ba rotloeditswe go tsaya ditshwetso tse di maleba ka letsatsi la dithopho. Ke di bonyele kalake BTV News Madinare. Party ya Botswana Democratic e rotseng tlhopheng wa yone wa bopalamente wa kgaolo ya Gaborone Central re Bontsi Monare le makhanselara a gagwe a supa fa a rolang tlhopheng yo mo thusa mo tsamaisa dipuisano tsa palamente yo gapeng e le mo palamente wa pele wa kgaolo ya Tonota re Pono Matlhodi a re Monare ke le politiki la motia le nang le bokgoni jwa go direla kgaolo eo ka manontlhotlho go rata moranyane ka pego. Morago gape o letlhokwa ya Botswana Democratic Party ka kgwedi ya Phatwe ngwaga ono ntlhopheng wa kgaolo ya Gaborone Central re Bontsi Monare o ne a rolwa mo moletlong o ne ngongokile bontsi jwa maloko a party le banni ba kgaolo eo. Ke tsile go ikopa ke tsile go ikuela mo go yena batsadi ba me gore dithopo ke tseo le ka di tisetsa tlhabololo le ka re tisetsa tshwanologo ka tlhopho e le nngwe hela. That is the reason why Dibui ko moletlong o di ne di gatelela moletsa wa gore Domkraga e itlama go tswelela e tlhabolla matshelo a Batswana ka jalo ba kgwetla ba tlhophi go tlhopha BDP go tswelela e busa. Mme rona ha re tsena re le party ya Domkraga ne ra go etelela puso ya batho ka batho yele tlang le rona re itetla gore go ditlhophong re iteisanya boratana le ba bangwe mme go bohelong lona Batswana le itlhophele ba ile gore le dumela gore ba ka tsamaisa ditlhopho sentle. Kuka le nna o dumelana le nna gore ka di30 ra go busetsa Reso Ramasisi mo pusong re mo tsamaisana le Reso Bontsi Monare le ba monnawe a e je ke Domkraga. Beke tse pedi fela go ya kwa ditlhophong tsa setšhaba ntlhopheng re Monare a re o ipaakanyeditse go direla kgaolo eo ka sa nang naso a rotloetsa banni ba kgaolo eo go mo tlhopha ka dipalo tse di go godimo. Bagaetso ke emela ha go amogela thomo ka mabogo mabedi ga ke nosi ga ke mahoko mantsi ke na le bonna ke ba ke berekang le bone ke na le motshepiwa wa kgaolo ya legolo boy Isaac Moseki. Jaaka letsatsi la ditlhopho la dumela diphathi ka go farologana di ka fa tlase ga kgatelelo go itshupa mo batlhophing gore ka nna bontlhopheng ba maemo a ntlha go ba emela ko palamenteng le ko khanseleng. Go rata Moranyane, BTV News, Gaborone. Re ntse re le mo go tsa politiki party ya Botswana Patriotic Front e supileng tlhopheng wa yone wa bopalamente kwa kgaolong ya Francistown South re modiri Lucas fa amogela thomo re Lucas a re o ikaelela go dira go le gontsi go thusa setšhaba segolo jang banana ba kgaolo ya gagwe ba ba harheleng ke letlhoko la ditiro Makgweng o a bega. E re ka dithopho di le gaufi diphathi tsa sepolotiki di gatetse pele ka go supa bonthopheng ba bopalamente le bokhanselara. Party ya Botswana Patriotic Front e emetswe ke Rre Modiri Lucas e leng thopheng wa yone wa bopalamente mo kgaolong ya Francistown South. Rre Lucas o ne a supa tsa ikaelelang go di dira mo kgaolong ya gagwe fa ka thophiwa. Ra itse gore manifesto wa rona BP ya go dira gore re me ka dina gore tse di-industry tse di ka hirang bana le batsadi botlhe ba rona itamile batsadi gore ga ke thophiwa ke nna mo palamente wa kgaolo e tiro ya me ya ntlha ya ka le itse gore a rena ditiro bontsi ja rona re lela ka tala re sašwa ke tsere tshwetso ya gore go madi a ke go amogela ke lebelele madi a constituency allowance ke ntshe madi a kana ka 200,000 ke a neele kgaolo e simolole komponi e ka fetolang matshelo a batho ke nako. Baeteledipele ba party ba ne ba supa maikaelelo le maitemogelo a bone.
ke re ba tla tsamaya ba ipapatsa lo ba botsa gore mo go tsa botsogo lwa reng mo go tsa itsholelo lwa reng ba go lo bolelela gore mo go tsa itsholelo re simolola pele ka go dupa dibuka re re go bona gore madi a lona a jelweng mme ga re sena go bupa dibuka yana re phatlalatsa tupo ya dibuka mphatlalatsa ke a motswana mongwe le mongwe ga se nang phitlhela go mo a Setswana re simolola pele re kanoka economy ka baitsanape a ke re ka Setswana ra re mahoko a kgota a mantleotlhe ke yone tsamaiso ya rona. Botswana e ne le mpho ya modimo mo Afrika ka gore Batswana e ne le batho kana re batho ba ba ratang kagiso, re na le botho, re na le puso ya batho ka batho, respect, re dumela gore go na le modimo ke ene o motona mo go rona rotlhe. matho othe a lebile letsatsi la dithopo le ka lone Batswana ba ta ithophelang baeteledipele ba ba dumelang fa ba nonofile go ba buelela ka botlalo go atolosa merero ya dithabololo. Terry Makgoeng, BTV News, Francistown. Wetsotla ke leboga go bontso nna le rona se ke dikgang tsa Botswana Television mo maitekong a go godisa mahama wa madirelo le go tlhama ditiro lefatshe la Botswana le simolotse go inaakanya le mahama wa ditsatlholego segolo jang maungo a bapalwa mo nageng a setlhare sa morula. Sekolo sa buang ke sone se se fileng maikarabelo a go dira dipatlisiso ka mosola wa setlhare seo mo go fetoleng itsholelo le go tokafatsa matshelo a batho. Se se tlhalositswe ke tona wa dikgaolo le tlhabololo magae re kgotla utlwetse kwa tshimolodisong ya dipatlisiso tsa ditsatlholego kwa go Moremi. Botsalano jwa mokgatlho Turkish Corporation and setlhare sa morula se se bonalang thata mo kgaolong ya borwa jwa Afrika se tswa go loe se itsege ka dikotla tsa maungo a sone le ditiro tse di mmalwa, mme ke gompieno hela se tlhoagalelwang go akola ka tse di tlang le setlhare se. Go bo puso e emanokeng dipatlisiso le go gweba ka setlhare sa morula ke bontlha bongwe jwa go diragatsa lenaneo la ditlhabololo tsa sennela ruri le gone go hokotsa go ikaega ka mehama e lefatshe e tswang kgakala ikaegile ka yone jaaka ya meepo. Thuto a ke batla tiro ga e ga ke batho e re gorosa gope. Thuto e leng teng mo nakong ya gompieno e ka re hitisang teng go ke yone ya go dira di-factory ka gore factory le ngwa hela ha e ka ta go nna mo motseng wa Maunatala e tile go hira bana ba le 100 ye nngwe be ya go nna mo Moremi e tile go hira bana ba le 100 bo ba dira dithoto tse di tang go tsone di mmolo tse di tetseng ko Phalape ko Mahalape ko Gaborone kae le kae. Mme anong re tsere maikarabelo re le puso mo dingwageng tse di ga morago tsele re diragatsa mo re go bitsang ditekeletso gore boleng bo dipapalanaga di nang le tsone ke eng di katisa dipoelo tse di ntseng jang. Mme nna ra leboga ka diprojekte tse di tshwanang le tsa bokgetsi tse di projekte tse di tshwanang le tsa bo ka kobo kolongpaneng tsa go dirisa setlhare sa motlopi go ira kofi gore dipapalanageng go na le se se ka ntshiwang mo go sone. Ka go ramelela mo dipatlisisong le maranyane a sešwa go tlhalosiwa fa setlhare sa morula e ka nna sone se tsepamisa maitlamo a lefatshe a go nna le ditlhabololo tsa sennela ruri tse di godisang itsholelo. This research project se tsotlhe tse di diragalang re tshwanetse re di eme nokeng bagwebi le bone ba tshwanetse ba di eme nokeng ba sponsore those research projects gore di te di re tswele maduo di nne le maduo mo matshelong a rona. Morula ke se monate thata ba gaetso mme ra itumela ga puso e bone gore e te re bogolole dikgang tsa morula gore morula o tswele ko ntle gape go e merula kana e meraro ne ke re ke a go diga yana nka ka go diga ke go thuba mantu ke ra go mo gore rutile sengwe e bile jana re tana le mosola gore re o somarela go molong ga re lente. Dipatlisiso tse di eteletsweng pele ke maphata a dikgaolo le tlhabololo magae le itikologo le bojanala di tla dirwa mo dikgaolong tsa Tsopong, North East le Natagweta. Mammusi Siska, BTV News, go Moremi. Lekalana la bopelotlhomogi la Turkish Cooperation and Coordination Agency le simolotse lenaneo la go ruta baithuti ba sekolo se se rutang bana
ba na le bogole tota tiro ya diatla sa Botswana Red Cross Tlamelong Center go roka le go sega matsela. Dithuto tseo tse maikaelelo a tsone leng go tlhatlhella bana le bogole dikitso tse di tla ba thusang go itshetsa le go ikemela ka nosi di tla goga dibeke tse pedi. Ke o lebogile ra dipotsana. Botsalano jwa mokgatlho wa Turkish Cooperation and Coordination Agency le sekolo sa bana le bogole sa Tlamelong bo simolosa ka 2021 ha mokgatlho o wa abela sekolo seo dimešhini tse di rokang le matsela. Sekolo sa Tlamelong kwa Tlokweng se ruta bana le bogole ba dingwaga tse di 12 le 35 go roka le ka tsa temo. 2-week training program which we are launching today thanks to TICA and the Botswana Red Cross Society. It further aims to enhance vocational training programs and capacity of the center. Ke rotloetsa baithuti go ithuta ka nnata mo lenaanong la go roka le maikaelelo a lone e leng go ema Tlamelong Rehabilitation Center Nokeng. Attending the 2-week training program on textiles. Please make best use of it, and I wish you all the best. And I believe this project will also have a similar success. She will have this 2 weeks training. Ke dumela gore morutabana o re tsileng ka ene o tla re bolella ha tlhoka ditamelo tse dingwe. And based on her feedback, we will add up some more, and then the success will be on your hand. Mookamedi wa Botswana Red Cross o lebogetse mokgatlho wa Turkish Cooperation and Coordination ke Monokeng. The training materials provided will not only enhance our skills and knowledge, but will also show us, will also allow us to refine and improve our curriculum. Dithuto tse di tla thusa baithuti go nna le dikitso tse di tla ba thusa go bana mebereko le go simolola dikgwebo. Re lebogela le ditamelo di tshwana le matsela tse di abinweng ke mokgatlho wa Turkish Cooperation. Enable them to secure employment or start their own businesses. Ka lo ga baithuti ba lenaneo la go roka e tla tshwara kgwedi eno ya Phalane e le 25. Ke o lebogile re dipotsane Botswana Television Tlokweng. Wetso jaanong a re tlhodumele mo go tsa mafatshe a sele. Dipego di supa fa kwa Lesotho segolobogolo mo magaeng batho ba sokola ntateng ya ditlamorago tsa seemo sa El Nino se se amang bontsi jwa mafatshe a kgaolo ya Aforika. Lekgotla la mafatshe la World Vision le le ikemiseditseng go emisa lehuma motho a le mongwe mo go ba le bararo mo go 80% ya ba ba nnang kwa magaeng ba ba tshelelang mo lehumeng ebile ba tlhokana le thuso ya potlako. Seemo se se tlhalosiwa se amile batho le diphologolo segolobogolo mohama wa temothuo wa batho ba lefatshe leo kwa magaeng ba ikaegileng ka one. Go ya ka lekgotla la ditšhaba leuba le le tlhasetseng lefatshe leo le bakile go kgalaga didiba tsa metsi le tlhaelo ya one. Mo nakong eno mo dikgaolong dingwe batho ba nwa metsi mo didibeng tse di iseng dikgale tse di nosang leruo. Re itemogela tlhaelo ya metsi e bakilweng ke go bomonongwa ga dipula di le boutsana. Re felela re dirisa metsi ano ka go dira ditiro tsa mo lapeng ka jaana go sena metsi a phepa. Re nwa metsi a tswang mo didibeng tse di nosang diphologolo go apaya le go nwa. Bothata jo botona jo re na le jone re le motse ke tlhaelo ya dijo e tseneletseng. Batho ba latlhegetswe ke ditiro mme bontsi jwa bone bo nna malatsi ba sena tse ba se jang. Mohama wa temothuo o amile bobi ke dipula tse di boutsana. Makgotla a ikemetseng a gotla puso ya lefatshe la Lesotho go oketsa dithuso tsa namolo go inola batho mo manokonokong a leuba le le tseneletseng. Puso e tlhaelelwa ke madi a go tsweledisa mananeo a nakwana a dithuso tsa namolo. Ka jalo re tshwanetse go tlhoafalela go lema le ka selemo. On the summer cropping, I think that we need to invest a lot more in terms of ensuring that ke dumela gore go botlhokwa gore re beeletse mo go tlhabololeng matshelo a Basotho. Nngwe ya ditsela tse re ka kgonang seo ka tsone ke go tlhomamisa gore ba nna le seabe mo mogameng wa temothuo. We sectors that we think we can make a contribution in. E ne ya re ka kgwedi ya Phukwi e le malatsi a le 12 puso ya lefatshe la Lesotho ya rola semmuso seemo sa tlhaelo ya dijo kwa lefatshe leo se se bakilweng ke leuba le le gakaditsweng ke seemo sa El Nino. Leuba leo gape le bakile kwelotlase ya thobo mo masimong fa e sa le paka ya temo ya ngwaga wa 2018-2019.
lekgotla la ditšhaba la UN le tlhalosa fa go tla nna le letlhoko la dijo le le tseneletseng go ya go tsena kgwedi ya Mopitlwe ngwaga o tlang go solofetse gore seemo seo se ame batho ba feta 400,000 mo magaeng le ba le 300,000 mo ditoropong tsa lefatshe leo ka bophara. Laone Legwale, BTV News. Wetso a re be phegelane teng ga kgaitsela ke Ntebogang Sebetlela o gonela tsa metshameko. Tla ke go leboga wena le bile sa moka motswanetsho nka mogela ka dikgang tsa metshameko ke bidiwang Tebogang Sebetlela. Mokatisi wa setlhopha sa setšhaba sa kgwele ya dinao sa the Zebras Dite Gomez da Rosa a re setlhopha seo se ya golwa ka gotlhe go fenya motshameko wa sone le sa Cape Verde jaaka ditlhopha tseo di thulana kwa lebaleng la LABOBEDI Chulume maitseboeng ano ka nako ya borataro mo motshamekong wa tikologo ya bobedi ya go ipatlela phatlha kwa metshamekong ya AFCON 2025. Darosa o buile seo kwa puthegong ya babegadikgang kwa Francistown maabane. Victoria Dakin. The Zebras ba fentse motshameko wa tikologo ya ntlha ka noile nngwe go lefela kwa Cape Verde go itlhoma mo maemong a boraro mo lokong ya Group C. Mo metshamekong e le meraro e ba setseng ba e tshamekile The Zebras ba latlhagetswe ke le mebedi. Darosa o tsweletse a re e re lentswa motshameko wa tikologo ya ntlha o ne o le thata ba ne ba bona phenyo e nnileng botlhokwa thata ka e ba tisitse moko mme ebile ba buseditse mo kgaisanong. And for sure tomorrow the winner of the match will get an option. Go na le kgonagalo ya gore mofenya a iponele phatlha kwa metshamekong ya AFCON mme seo se tla laolwa ke maduo a motshameko wa Mauritania le Egepto. Batshameki ba na le maikaelelo a go godimo a go fenya motshameko o le kgetho la bobedi mme ga gona go nna motlhofo fela jaaka mo motshamekong wa tikologo ya ntlha. But it will be difficult, and you know we suffer a lot during the first match. Captain wa setlhopha thata one ditlhokwe o supile fa go fetola le morago la setlhopha go ba thusitse thata mo tikologong ya ntlha jaaka batshameki ba maitemogelo a go godimo ba tshwana le Tebogo Kopelang le Moshagaola Laolwe ba ne ba lomagana sentle ko morago. There's no any pressure on our side. Ga ra ipa ka fa tlase ga kgatelelo epe re fentse motshameko wa ntlha re batla go tswelisa seo gape mo motshamekong wa bobedi. Setlhopha sa Cape Verde mo letlhakore le lengwe se latlhagetswe ke metshameko e le mebedi mme le sone sa fenya o le mongwe mo go meraro e ba setseng ba e tshamekile maduo a ba ba mo maemong a bobedi mo Group C. Moeteledipele wa setlhopha seo Ide Semedo o supile fa phenyo mo motshamekong wa gompieno e ka nna botlhokwa ka e ka ba fa sebaka se sentle sa go iponela phatlha go metshamekong ya AFCON le kgetho la boraro ka tatelano. We have been to increase our focus. We need to be quicker in our decision making. Botswana show that they have a very compact, re tshwanetse ra nna kelotlhoko thata mo lebaleng ebile re le bofefo mo go tseng ditshwetso. Setlhopha sa Botswana se itshupile fa e le setlhopha se se lomaganeng sentle ebile se na le lemorago la motia. Seo se re tima sebaka sa go nosa mme ke ka moo re tshwanetseng go tshameka ka botlhale gore re kgone go nosa pele. Kicks and try to be the first one to score and force Botswana probably to open up a better game. The Zebras ba kampana le Cape Verde gompieno ko LABOBEDI Chulume Stadium ko Francistown ka nako ya borataro mo maitseboeng. Victoria Dakin, BTV Sport. Re ntse re le fo e le tsela ya go tiisa setlhopha seo moko gore se bereke ka natla mo motshamekong wa phirimaneng eno kgatlhanong le sa Cape Verde. Moeteledipele wa lekgotla la BFA wa bile ba bitseng o solofeditse batshamekile ba katisi go ba atswa ka 25,000 pula mongwe le mongwe fa setlhopha seo se ka fenya motshameko o. Ke ne ke re ke tle ke le itsise gone gore re nnile le di-pledge tse di tswang mo bagwebing ba ba harologanyeng. Pledge ya ntlha e ne tswa mo go nna weno ke Monganong re ba bitseng e leng gore ke pledge tse gore player nngwe le nngwe ga re sena go nna re wina le technically e leng gore it consists of 30 people ba go hiwa 5,000 each. Ke be ke nna le mo go ebio mongwe e leng re Ramachandran Otterpath o e leng gore o tlwaelesegile ka dikgwebo tsa go tsa choppies le ene ona a re tswa mokgosi a pledger 10,000 pula per player when consisting of 30 people. Ke be ke wa gape ke nna le mogwebi o mongwe le ene a re tswa mokgosi le ene e leng re
Zachem Nicholas was a construction le ona re tswa mo khosi ka gore ka go pleasure 10,000 each person or each player consisting of 30 people. All in all gora gore botle ba ileng gore ba 30 including technical and players ba le 30 gora gore each one of them the pledge tsotlhe ke gone gore ke 25,000 we ileng gore ga ba wina mongwe le mongwe a bona o tla ba neelwa ene 25,000. Ele tsela nngwe ya go ipelela dietsele tse pedi tse Botswana e di gapileng kwa mabelong a di-Olimpiki kwa Paris. Wilderness Safaris bane ba amogela setlhopha se sa batabogi le bagolwane ba bone mo dikampeng tse pedi tsa Vumbura, Plains le Zarafa. Go ya ka mogolwane wa badiri ba Wilderness Safaris Dawson Ramsden a re maikelelo a se e ne gape e le go ka tlhoma baemedi ba ba ka rekisang bojanala jwa Botswana le go ba fa kitso e tletseng ka mafelo a itloso bodutu a bojanala. Tiny Sukuru Kapego. Batshameki ba le 20 le bateledipele ba setlhopha ba ne ba rutentshiwa mahala ka tshomarelo bojanala go nna le kitso ya go thusa go godisa bojanala jwa monogae le go ikgantsha ka segabone. Batshameki ba ba kailwe fa ba le mo maemong a botoka a go rekisa bojanala jwa Botswana jaaka ba iteisana borathana mo dikgaisanong tsa mafatshefatshe. Because of the influence that they have is to be able to give them the knowledge of the country as a whole from a tourism perspective. Tlhotlheletso e ba nang le yone ba tshwanetse ba nna le kitso ka bojanala jwa lefatshe gore fa ba le kwa ntle kwa ba kopana le bankane ba bone ba ba botsa ka lefatshe ba nne mo seemong sa go ka rekisa lefatshe ba na le kitso. What happens in Botswana, because we're such a very rich and diverse conservation or tourism destination. We first of all want to appreciate Wilderness Safaris, the Great Plains. Thank you for bringing Team Botswana here. Re lebogela barulaganye ba moletlo o mo go lemogeng setlhopha se e le batho ba ba ka rekisang lefatshe la Botswana. Fa re tswa re le setlhopha ga re tsamaye fela ra go tshameka ke nngwe tsela ya go rekisa lefatshe ka gore batabogi ba rona ba bua thata le batabogi go tswa ko ntle. It's not just about playing or competing, it's also about selling the country. Our athletes interact with other athletes. Setlhopha se se ne sa amogela ka boitumelo tshono e mme ba supa fa se se tla ba sologela molemo le lefatshe leno ka kakaretso. O bona kana ke go a relaxisa le di mind yana ba bona. So hey, go sharp blind for go relaxisa tlhaloganyo yana. Thutile Delta culture. Coming here, our minds are clear now and are ready to restart and start the base training and moving forward to 2025. Deltas. Now we know and they stand a better chance better than anybody who's going at the one. Ha kopana le go ko France be le go botswa ka Vumbura and you are clueless, you don't know about Vumbura and go re thabisa dithonyela mo go maso but ba Wilderness Safaris ba dirile se go tsibogela kopo ya puso ya Botswana BITC le batlhokomedi ba bojanala go lebogela batabogi ba go tsholetsa flaga ya lefatshe. Tiny Chukudu, BTV Sport, kampa ya Vumbura. Paretla kwa bokhutlong setlhopha sa Joling Athletics Club se ne se diretse batabogi ba sone dijo sa maitsiboa go ba lemoga go ba kgola le go ba lebogela tse ba di kgonne mo pakeng e fetileng. Moletlo o neng o tshwerwe ka matlatso o ne wa kareditse gape batabogi ba setlhopha seo sa Joling ba baneng ba emetse lefatshe la Botswana kwa di-Olympiking tsa monongwaga kwa Paris, France. Thato Ranna. Go botlhokwa gore batabogi ba lemogiwe ka se se ka ba kgothatsa mo tirong ya bone mme bile se ka ga tshwaragano gareng ga batabogi. Boeteledipele jwa setlhopha bo ne ba dirisa sebaka seo gape go fa batabogi ba bone thuto kgatlhanong le ditiriso tsa ditagi mo metshamekong. Re ntse re lotletse ditlhaloganyo tsa rona re itse gore mabelo kana sepehela ke dio tsa maAmerika mme go hetogile. We have turned the world around. Le hatselotlhe la duma ka Botswana ka lebaka la bana ba rona e le support e tswa mo go lona le batsadi
e le support e tswa mo di-coaching. We had a very, very good team, a young team. E le gore maikelo ne gore re go deliver ka gore ne gona le hope before the games gore team ya go dira sentle in terms of performance individual athlete in terms of team event ya relay ha re ya kwa mogolo bona sweletse dikgolo mo team ya rona me ke tsa gore ga ra swabisa ba gaetso ga ra le swabisa e ntse le kwa moletlong o setlhopha sena sa leboga batabogi ba bone ba le 10 ka sekete sa dipula mongwe le mongwe go bo ba kile ba emela lefatshe la Botswana kwa ntle monongwaga ba re tsokerata athlete e leng gore is very educated and ina le kitso e seng athlete ya lebaleng hela e sena kitso e checkele o researchetse o bale o ska wa na athlete le e taboganye go te gore wena ba re ka go dira o mapo o traine bo ya lapeng bo tsa lo ene dio tse di mo di tlhaloganye o nne le kitso le lesedi gongwe le gongwe go re yang teng ga gona gope gore ka tlhokang jwaneng athletics club teng go nna gona le representative gongwe le gongwe ke sone se le bwana le go impieno ba hitlheletse le go di olympiking setlhopha se go solofetse fa se tla tsweledisa tiro ya sone e ntle ya go tlotlomatsa lefatshe la Botswana ka talente e ba tsweletseng go irebolola Thatoranna BTV Sport jwaneng Motsana etso duela fela ka tselentseng jalo dikgang tsa rona tsa metshameko mme nna le wena tla ba kopana gape kgante jana fela ke go tlogela le lebile Samoka gompieno re tlile go ribolla gone mo gore metsi ka bokete a gorogile mo molepolole ka utana masisi a shafatsa maitlamo a puso a go tswelela isiela Batswana metsi a phepa diphathi tsa sepolotiki di tswelela ka go lopa batlhophi go ditlhopha mo ditlhophong tsa setšhaba setlhopha sa the Zebras se tlhokana le phenyo kgatlhanong le Cape Verde kwa Francistown gompieno wetso re diwetsa teng ga tsa nako ya boraro go latela thulaganyo ya SADC e leng gore re gonela dikgang tsa kgaolo e leng gore ke ya Afrika o ska ba sute Coming up in this edition of Eye on SADC, Namibia reaffirms international partnerships to promote economic growth. Zimbabwe's private sector charms African Development Bank. And Eswatini urged to invest into research and innovation. Good afternoon, I'm Depewa Ambambi coming to you from Namibia's capital, Windhoek. Welcome to Eye on SADC, your source for the latest regional news from the Southern African Development Community. Leading the bulletin, the presidency says President Nangolo Mbumba's working visit to Germany and Spain underscores Namibia's commitment to fostering stronger international partnerships to promote economic growth and sustainable development. This is to be done through strategic cooperation with Germany and other international partners, including the United Nations. In a statement issued, the presidency said Dr. Mbumba's working visit